Вчерово Сараево се извърши ждръпката за разпоредът на борбите на боксерите на Европското първенство за деца. Ждръпката сякаше вечер в права на рингото от македонските представници да се появи боксерката на Pink Panther Тимо Штип, Мила Георгиева, а в низината категория противник ќе биде Юлия Полетинка от Чешка. Според информацията от тренерот Димитър Ташков, с евентуална победа, Мила Георгиева ќе се пласира за пората мощните четвъртфинални борби. Вториот македонски репрезентативец, щипянецът Алиджан Демиров, за противник ќе го има белорусинот Андрей Кипел. Инако ново европско првенство, Македонија се вкупне застапена со 6 боксери, 5 во машка и Мила Георгиева во женска конкуренција. А покрај Алиджан Демиров, во Сараево ќе настапат уште и Фурхан Јашаровски, Рион Байрами, Баки Аети и Алтин Османи. Покрај Димитър Ташков, децата боксери ги предводат уште тренерите Алија Мухамед и Насър Харуни.